Nú ætlum við að reikna nokkur dæmi þar sem við nýtum okkur reglurnar horn. Hér sjáum við tvö dæmi. Í báðum þessum dæmum eru línurnar samsíða, þar að segja línurnar L og M í báðum tilfellum. Ef þær var ekki samsíða þá gætum við aldrei klára þessi dæmi. Þegar við reiknum svona dæmi þá byrjum við alltaf á að skoða hvað vitum við, hvað gefið. Og í fyrra dæminu þessu hérna, þá þetta eina hornið sem gefið. Þá vinnum við út frá þessu horni. Og ef við skoðum hornin við hliðina, hvort sem í þessa átt eða þessa, þá þetta grannhorn, þar að segja, tvö horn á beinni línu sem eru samtals 180 gráður. Reglan grannhorn segir okkur það. Þannig að upsilon er í raun þá bara 180 gráður mínus 70 gráður sem gefur mér 110. Þannig að þetta horn er 110 gráður. Ég þarf í sjálfu sér ekkert að reikna þetta horn hér eða þetta horn hér, það er ekkert spurt þau. En ég gæti reiknað þau á sama hátt. Til þess að færa mig hingað upp þá sé ég að þessi tvö eru einslæg horn og einslæg horn við tvær samsíða línur eru jafnstór. Þannig að þetta er 70 gráður og sama hátt eins og áðan þá eru þetta grannhorn, tvö horn saman á beinni línu. Þannig að þetta horn x er 180 mínus 70 sem gefur mér 110 gráður. Í næsta dæmi þá byrja ég að horfa hvað veit ég. Ég veit að þessi tvö horn eru annars vegar 50 gráður og hins vegar 60 gráður. Og hér er þríhyrningur. Hornasumma þríhyrnings er 180 gráður. Þannig að hornið upsilon er 180 mínus 60 mínus 50 sem gefur mér svo mikið sem 70 gráður. Þá þarf ég að skoða hvernig ég finn hin hornin. Þessi tvö eru víxlhorn. Þau mynda sama þessi lína. Þessi krappa hornið, hér er lína. Krappa hornið við þessa línu og við hérna, samsíðalínunar. Það eru víxlhorn og þau eru jafnstór. Þannig að þetta horn er 50 gráður. Og nú hef ég tvær leiðir til þess að finna síðasta hornið. Ég gæti sagt 180 mínus þetta horn eða að þetta eru víxlhorn. Bæði gefa mér að þetta horn sé 60 gráður. Hér eru línurnar ekki samsíða. Þar á leiðandi get ég ekki nýtt með regluna einslæg horn eða víxlhorn. En hér er gefið eitt horn og þá get ég í raun reiknað mig bara hringin. Þetta er alltaf bara 180 mínus hitt hornið sem gefur mér svo mikið sem 115 gráður. Þessi tvö eru topphorn, þannig að þau eru eins. Og þessi tvö eru líka topphorn, þannig að þau eru eins. Sama gerist hér, þetta eru topphorn. Skiptir engu máli hvort ég geri á undan. Og þessi eru grannhorn og þessi og þessi og þessi. Ég þarf í raun bara að velja eitt set sem er sama reiknistæmið í öllum tilfellum. Ég gefi mér 85 gráður og þetta eru topphorn, þannig að þau eru bæði 85 gráður.